Sakit saya berat, tidak bisa tidur satu malam. Kalau mau saya tidur, aku ambil bantal, aku begini tangan saya, tapi tidak bisa tidur. Aku merasa tidak enak saya, tapi saya merasa sedih karena kesakitan. Aku tidak bisa makan. Saat ini saya tidak lagi kerja keras. Saya ini sakitnya ini sakit parah. Setengah malam itu dia mau tidur, penyakitnya itu mau bangkit. Itu kalau udah dia tidur itu dia bangunkan aku. Nah sakit aku. Nah terus kalau ada obat di situ, kalau belum habis, kalau udah berobat ya dikasih obat. Ada nanti juga dikusuk. Nah terus dia itu nggak bisa tidur sampainya dia bisa duduk-duduk aja, itu kerjanya nggak bisa dia nggak bisa ngapa-ngapain. Sesudah akan aku di gereja, mulai lega penyakitku, pinggang dan sesak nafasku.